Duque je pred volitvami obljubljal boj proti korupciji in napovedal je nov zagon kolumbijskega gospodarstva. V svojem prvem nagovoru po zmagi je obljubil, da bo predsednik vseh državljanov. Quiero decirle al pueblo colombiano que voy a entregar todas, absolutamente todas mis energías por unir a nuestro país. No más divisiones, pensemos en un país con todos y para todos. Para mí es muy importante decirles a ustedes y a toda Colombia que hoy no hay ciudadanos vencidos, porque quiero ser el presidente que le dé el mismo amor a los que votaron por mí y a los que no lo hicieron o votaron en blanco. Z novim predsednikom je nekoliko bolj negotova usoda mirovnega sporazuma, ki ga je zdajšnji kolumbijski predsednik Juan Manuel Santos konec leta 2016 podpisal s predstavniki nekdanjega levičarskega gverilskega gibanja FARC. Duque sporazumu nasprotuje, ker naj bi bil preveč popustljiv do nekdanjih gverilcev. La seguridad tiene que volver a las calles de nuestras ciudades. Tiene que volver a los campos de Colombia. Porque la seguridad no es violencia, la seguridad es un valor democrático que nos permite edificar una mejor sociedad donde estemos libres de miedo, y una sociedad libre de miedo es una sociedad en verdadera paz. Poraženec volitev Gustavo Petro je po objavi rezultatov obljubil, da bo voljo volivcev spoštoval. Aceptamos su triunfo. Es el presidente de la República de Colombia. No le vamos a pedir ministerios, ni embajadas, ni nada. Hoy somos la oposición a ese gobierno que él va a conformar. Kolumbijci od novega predsednika veliko pričakujejo. It's very important that the new government establish more relations, more international relations with other countries. La tarea más importante que tiene el próximo presidente de nuestro país es la continuación del proceso de paz. Es la continuación de ese proceso de paz en todas sus esferas y en todas sus dimensiones. Que haya justicia, que haya reparación, que haya verdad. Udeležba v drugem krogu volitev, ki so dale najmlajšega predsednika po letu 1872, je bila več kot 52-odstotna.